Чӑваш Енре Иван Яковлев ҫулталӑкне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна кӑҫал аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӑван ҫырулӑха никӗслекене сума сӑвакансем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пухӑнчӗҫ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканне халалласа кӑҫал 500-е яхӑн ӗҫ-пуҫ ирттернӗ. Вӗсене хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, Тутарстанра, Пушкӑртстанра, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсенче, Питӗр тата Мускав хулисенче йӗркеленӗ. Вӑл шутра культура тата вӗренӳ проекчӗсем, регионсем хушшинчи тата республика шайӗнчи фестивальсем. 170 ҫул вӑл хӑвӑрт иртсе кайсассӑн та Иван Яковлевичӑн каланӑ сӑмахӗсем паянхи кун пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑ пире савӑнтарать, пирӗн халӑхӑн пуласлӑхӗ пур, чӑваш чӗлхи ҫухалмасть, ҫавӑнпа та каласшӑн малашне те пӗр вӑй хурса ӗҫлеме хатӗр. Пӗтӗмлетӳ уявне районсемпе хуласен обществӑлла организацисен хастарӗсем, вӗренӳ тата культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем пуҫтарӑннӑ. Сцена ҫинче Яковлев ҫулталӑкӗн ӗҫ-хӗлне хастар хутшӑннисене, тӗрлӗ конкурспа олимпиада ҫӗнтерӳҫисене, просветитель пирки каласа кӑтартнӑ чи лайӑх радио тата телекӑларӑмсен авторӗсене чысларӗҫ. Эп яланах мухтанса савӑнса тӑрать. Мӗнле телейлӗ пӗр чӑваш халӑхӗ ҫакӑн пек хӑйӗн чи малтан вӑл ҫуратать ача чӑваш халӑхӗ. Кайран вара ҫак чӑваш халӑхӗн ачи ӳссе ҫитӗнсе шӑнӑрланса халӑха пулӑшма тытӑнать. Кун пек ҫакӑн пек вӑл Турӑ панӑ пулӑм, паллах, вӑл кашни 100 ҫулта пулса иртекене пула 1000 ҫулта пӗр пулакан пулӑм пуль тесе шутлатӑп. Пухӑннисене ҫавӑн пекех Яковлевӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне халалланӑ куравпа, чӑваш кино хатӗрленӗ фильмпа паллаштарчӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем чӑваш улӑпӗпе ҫыхӑннӑ чи лайӑх ӗҫсене кӑтартрӗҫ. Театра юратакан пирӗн сцена ҫинче Иван Яковлевич чӗрӗ сӑнарне курма пултарать. Пирӗн репертуарта Максимов-Кошкинский ҫырнӑ Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун ятлӑ спектакль пырать. Ну, ӗлӗкхи ячӗ ун Константин Иванов. Унтан ӗнтӗ тӗп сӑнарсенчен пӗри Иван Яковлевич. Иван Яковлевич пирки халь ӗнтӗ яланах калатпӑр, малашне те калӑпӑр. Вӑл чӑннипех те чӗлхе ҫинчен ҫеҫ мар, ӑсра, чунра яланах пулмалли этем. Чӑваш ҫыннишӗн. Чӑваш ҫыннишӗн ҫеҫ мар. Пире вӑл эпир халь ҫутта кӑлараканӗ, ҫутта кӑлараканӗ, ӑс параканӗ те пӗрӗнте вӑл. Ку та тӗрӗс. Ҫав вӑхӑтрах вӑл чӑваш халӑхӗн ҫулне пӑр ҫӗмӗрсе тухакан карап пек ҫул кӑтартса панӑ. Иван Яковлев ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать пулин те унӑн еткерне упраса аталантарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-хӗле тӑсассине палӑртрӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр акса хӑварнӑ вӑрлӑх вӑйсӑр мар. Малашне те унӑн халалӗпе килӗшӳллӗн пурӑнасчӗ терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Владимир Тимофеев, Екатерина Янгалакова.